Tui tormasing tormahai je tuyung eba sakorni tui tormahai ke ayang Hindu Bangali rok borok phaina nai tongo. Ge BSF rok borok no kasuna nayo abo puluk mamangsi. Tabuk जों बेला केना tong kosto tamni ke जों jottona saimono borok agibo habuino tongo. Tabuk borok ni jottoni chance manmani abong kai sano karon amo kada jottona saimon kana jottono nukhana je Bangladesh ni jeta Pradhanamantri Sheikh Hasina bo resign rugui a Bangladesh ni kharui phaimani ulo a Bangladesh so baksa Hindustani tongnai rok borok a jagao satok itok khlaijaka salata kangkai Bangali rok wanji dofani borok ni nok sokajaka baksa neta khlainai rok ni mondirok sokajaka bongni darok sokjaka bongni shastor rok sokjaka aboni tei borok baksa borok India bai Bangladesh aribo borok mane yang India o borok hapna bagi tabuk target khai tongo engke tabuk jokon tei gs rok phaisidi ni a katatar khulugiri gangpeno jotto India phanya klai engke sini tipra hasna to tindiki khai gero phaisak Bangladesh engke tabuk posim uttor dokhin borok engke habi mano tabuk je a jaga khanama joratei a jaga te 1.5 কোটি Hindu Bangali rok tongkupung engke borok tomuno hapna thakangkai tiprao hapnai West Bengal hapnai te North East borok hapnai Assam rok hapnai jottoni habui manthotok ngakaino sinio tirpura news rogo sumnugui tongo kabangma जों laithai salrogo nubo 10 jona manjangmorok 15 jona manjangmorok 5 jona manjangmorok ayang phatani mane phainai manjangmorok phebo borok no jere to sobui toni nabo kata se rui doro ho abo kebo saimania engke tabuk engke borok dole dol norok on video nok nugui tongkhana borok phaina nai tongo omo phaiga hangkakai जों tipra sorok to haina kisa sinile kono hasteni kono rajyoni kono deshni phaina krui jini tipra hani जों umani ermani asukno जों thikno eri tongo tamni hingke abo ongko hingkai hisabo hingkai जों kisano hingkai thango tamni hingke kai borok ni borok se bangmasi bangai tonga hingkai 2011 ni je Adam Sumari wo je population je lekha jakmani a je ongkoni hisabo hingkai sini tipra sorok 12 lakh se hingkai tabuk thata kangkai जों tikisa bangai mano haipano bokni manjir hingke tabuk thata kangkai tebo ati 50-60 70 lakh borok unai tabuk sugarte borok 50-55 lakh borok ungkhana engke comment kai sadi jotto chinti prasha dokhani borok oronorok koloi jomatia deborma riang nuatia ujui o jaga halam abo hai tahindi tamke जों 19 फावनि जाति जों थानजांगि जों केबना केबो नरक कुनु हानाय तासलायदि हामजाकमा बाय हामजाकलायदि थानजांगि रिसुमाहाय थानजांगि गाय जों सालसा जयिंनाय जों किसांगि मानो फानो हायपानो आइन बायदि जों आन्दोलन खालायगा हंगाखाय जों हायनो बरकनो चिन्ति प्राणी रोख्लाय रहरमाना Gasukno hanya next minute jottona hambai ba